Assalamualaikum, bertemu lagi di kaca telefon Anda ataupun di layar telefon Anda. Hari ini saya buat biskut tat nanas cube. Seperti biasa, senarai bahan yang lengkap saya sertakan di ruang deskripsi untuk rujukan penonton ya. Mungkin resepi saya ada sedikit perbezaan ataupun sama dengan yang pernah penonton lihat di mana-mana video. Tapi biasalah ya, kita melihat 2-3 video yang memaparkan resepi yang sama. Kadang kita tak tergerak pun untuk membuat, kita tidak terrajin pun untuk membuat biskut. Tapi semoga dengan sedikit tips yang saya sertakan dalam video ini, kita sama-sama ada semangat untuk membuat biskut raya tahun ini. Oke, kita pukul butter bersama dengan gula caster sehingga sebati. Butter ni saya ada tambah 1 sudu makan minyak sapi ya. Sebabnya tak cukup jumlah butter untuk sukatan tepung yang saya gunakan untuk resepi ini. Gaul butter dengan gula sekadar sebati ya, jangan sampai kembang. Sebab kita bukannya buat kek, kita buat biskut. Seterusnya kita masukkan sebiji kuning telur dan saya sudah masukkan dalam kuning telur ni 1 sudu teh vanila dan juga sedikit pewarna kuning supaya kita punya biskut lebih cantik warnanya nanti. Oke, gaulkan kuning telur dengan butter ni sehingga sebati. Selepas ni kita akan masukkan tepung, tapi sebelum tu kita ayak dulu tepungnya ya. Kita ayak tepung gandumnya, kemudian kita akan masukkan tepung jagung dan juga tepung custard. Saya masukkan juga 2 sudu makan susu serbuk dalam adunan ni untuk mendapatkan rasa yang lebih sedap, supaya biskut kita ni tidaklah terasa tepung semata-mata ya. Adalah rasa lemak, kemudian aromanya lebih menarik lagi. Yang penting biskut kita tidak melekit ataupun melekat di lelangit. Akan jadi lebih gebu, rapuh tapi tidak mudah hancur, cair di mulut, gitulah istilahnya. Oke, dan untuk mencampurkan tepung dengan kita punya butter ni, jangan campurkan sekaligus. Masukkan tepung secara berperingkat. Kita adun dahulu, kemudian bagi tepung yang terakhir sekali kita masukkan, sebatikan dengan kita punya butter. Bagi rata semua dan lepas ni kita akan uli dengan tangan supaya bahan dalam adunan biskut ni dapat diadun lebih sekata. Oke, sudah siap adunan biskut kita dan begini keadaannya. Dapat dibulatkan ya, dapat dibulatkan, tidak berderai. Oke, cara untuk membuat inti. Cara saya masukkan semua sekali dahulu kita punya adunan biskut ni dalam acuan cube ni. Kemudian saya akan lubangkan di tengah menggunakan hujung sudu. Dengan jari pun boleh, tapi leceh sedikitlah kalau menggunakan jari sebab kita punya biskut ini, kita punya adunan ini akan melekat di hujung-hujung jari. Jadi gunakan hujung senduk ni, lubangkan, tapi jangan sampai terlalu ke bawah, jangan sampai tembus ke bawah, sebab nanti inti akan terkeluar di bahagian atas biskut kalau kita terbalikkan. Lubang-lubangkan macam ni. Nanti kita lihat pula cara untuk menutupnya ya. Kita tak perlu tampal dengan adunan yang ada di mangkuk tu. Kita letakkan inti. Alat ni untuk cucuk buah. Kita potong kecil-kecil buah. Dan kita ambil buah, tak perlu gunakan sudu. Biasanya kita guna alat ni lah. Jadi kalau penonton tak ada alat ni, tak jadi masalah, gunakan sahaja cucuk sate ataupun lidi kelapa.
Jadi tidaklah hujung jari kita tuh melekit kan. Pegang inti ini memang melekit. Jadi saya tak berapa gemar kalau hujung jari itu sudah melekit-lekit. Jadi saya gunakan alat nih. Oke, dan untuk merapikan ataupun menutup inti, senang saja, tolak saja tepung di tepi itu. Tutup, ratakan, rapikan, kemas-kemas, siap. Tak payahlah cubit lagi tepung di mangkuk adunan kita tuh kan. Mudahlah. Seterusnya teruslah. Inti kan, letakkan semua inti di lubang-lubang kita punya adunan nih. Tinggal kita tutup. Jadi mudah. Tak perlulah letak letak tepungnya, bubuk inti, ambil lagi daripada mangkuk adunan, tampal lagi. Itu agak lambatlah kerjanya kan. Oke, sekali lagi saya tunjukkan cara menutup inti. Inti itu tekan, kemudian tolak ke tengah tepung di tepi-tepi itu. Rapikan, ratakan, dan siap. Mudah kan? Jadi tekan, tolak, baki tepung yang melimpah tuh, ratakan. Kalau ada yang terlebih itu, alihkan saja. Tak susah pun kan? Yang penting kita ada cara kita sendiri, ada skill lah. Biasanya kalau kita sudah kerap kali buat, dengan sendirinya ada idea tuh insyaallah. Selepas kita tutup semua inti ini sudah dirapikan semua, kita akan simpan dalam peti ais ya, simpan dalam peti ais sehingga kita punya adunan ini keras dan baru kita keluarkan untuk dibakar. Biasanya kalau dalam freezer tak lama ya, saya masukkan dalam freezer jadi tak lamalah. Senang ditanggalkan daripada acuan. Kalau dalam peti ais biasa, saya tak pernah coba sebab saya gunakan freezer. Mungkin mengambil masa yang agak lama, mungkin dalam 20 ke 25 minit. Tengok keadaan lah ya. Kalau kita punya tat ni sudah keras, boleh ditolak keluar daripada acuan, kiranya itu okey lah. Lepas ni saya akan tunjukkan cara untuk keluarkan daripada acuan setelah kita simpan dalam freezer ataupun peti ais. Ini yang saya sudah keluarkan daripada freezer. Tolak bahagian bawah tu dan lepas. Mudah kan? Senang sahaja. Okey. Loyang saya sudah sabukan dengan margarin dan kita bakarlah kita punya tat nanas cube ini. Oh ya, acuan cube saya habis penuh dan ada sedikit lagi baki adunan, jadi saya gunakan benda ni. Apa ni? Pembalut buah. Saya sudah cuci bersih pembalut buah ni. Kita masukkan adunan kita pulas dan kita akan dapat corak yang cantik seperti nanas. Macam ni. Ini saja suka-sukalah sebabnya kebetulan ada beli buah limau mandarin kan. Sedang tahun baru Cina ni kita pun ada beli buah. Jadi ada dia punya pembalut tu, cuci bersih, kita buat untuk bentuk kita punya baki adunan. Sajalah suka-suka. Okey, kita akan bakar kita punya tat nanas. Bakar suhu 170 dan saya menggunakan api atas bawah selama 25 minit. Terpulang ya pada jenis oven masing-masing. Dan sudah pun masak. Alhamdulillah, kita bakar yang baki yang belum masak. Yang sudah masak nih kita sejukkan dahulu di redai kuih ya. Kita sejukkan, bila sudah sejuk betul-betul baru kita simpan dalam balang. Alhamdulillah sudah pun siap. Dapatlah juga 2 balang, sebenarnya lebih, tapi anak saya sudah makan, katanya sedap. Saya sendiri kalau masa panas-panas baru keluar daripada oven, itu yang saya paling suka makan.
Oke, selamat mencoba. Insya Allah kita bertemu lagi di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.